Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром пӗрлешӳре ҫӗнӗ производство уҫӑлчӗ. Малашне унта антрахинон меслечӗпе водород перекисне туса кӑларӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫак проект килӗшӗвне Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи экономика форумӗнче ҫирӗплетнӗччӗ. Антрахинон меслечӗпе туса кӑларакан водород перекиҫӗнче 60 процент таранах таса шӗвек. Ӑна нимӗнпе те хутӑштарман. Шӑпах ҫакӑнпа вӑл изопропил технологийӗсен продукчӗсенчен улшӑнса тӑрать. Унӑн пахалӑхӗ антрахинон перекиҫне медицинӑра, апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче, кил-ҫуртра куллен ӗҫлекен хими им-ҫамне тунӑ ҫӗрте те усӑ курма май парать. Производствӑна уҫма Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров та хутшӑнчӗ. Водород перекиҫӗн пӗлтерӗшлӗ калӑпӑшне малтан чикӗ лешӗнчен илсе килсе тӑнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ предприяти уҫни вара шалти рынока палӑртнӑ продуктпа туллин тивӗҫтерӗ, палӑртрӗ вӑл. Волжская перекись проекчӗн вӑй-хӑвачӗпе килӗшӳллӗн 2024 ҫулта нарӑс тата пуш уйӑхӗсенче Раҫҫейре усӑ куракан водород перекиҫӗн 85 процентне туса кӑлармалла. Проект ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑн тӑрӑхрисемпе улӑштарма та пулӑшмалла. Ҫавӑн пек производство уҫни 200 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пулӑшать. Республикӑри хими промышленноҫӗ ҫӗнӗ аталану туртӑмне тивӗҫет, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.